Could you find a way to let me down slowly? Jaina sendekkengku sapeda ri Pante Losari. Haha, bela. Terserah kau deh, tena nakurusukko, tena. Kasehatji taua kassapedaji, mingka rombongangi. Ka injo virus ka tena ngundang punna sapedaki. Ngali-aliki intu virus ka punna Polygon nipake. Kassa'na ngaseng. Susah memang punna sianteng martabak nisare nyawa. Tena nantama, tena. Woi, sessana antu dottoroka kodong sessana. Woi, Bangkulung, punna garringko, pa'balle nasareangko dottoroka teai, aggele sapeda teai. Could you find a way to let me down?